kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza.
chilichonse chimene munene chi live pa TV Parliament komanso atolankhani osiyanasiyana pa radio pa Facebook pa YouTube mungokhala omasuka mufotokoze matsatanetsatane sunduziwa ngati munabwera munalemba chilichonse koma ngati mukuzikumbukira mukhoza kulankhula bwinobwino ndiye tupaseni mpata kuti mulankhule samukambira zikomo kwambiri chair ndi committee yonse linali pa 8 June linali loweruka. Thank you. Linali loweruka kutacha loweruka timakonda kupita mphiri mwa Dzomba kukathamanga mmene ma exercise ndiye tazungulira tabwera napeza akazanga nawonso anali atandiuza kuna kuti lero ndipita kukapanga nawo exercise ku mphiri koma kunali kuti kumene tinapita ndiwo ndife kunali kusiyana then tabwera nabwera ma 29 napeza kuti iwo aja sanabwere nthawi imeneyo inali yoti diesel anayamba kumavutavuta ndi petrol ndine nasamba tatero natuluka pobwera iwo aja nafusa kudapita kuti atuluka nde anandiimbira fona muli kuti ndinauza ndili mtown zawa ndikubwera mtown momwemo bwanje mwayenda pasi nauza ya basi mangufuna kuongola miyendo ndi anabwera mtown amazagula ma vegetables ndi zina zotero atabwera anandiuza kuti tiye ndikutengeni nananitenga tinatengana basi mapita ku nyumba tafika ku nyumba nthawi imene amapita iwowo kokathamanga foni yamene ali ku silent nditi anaphika zakudya atamaliza kuphika zakudya tinadya bwinobwino tinakhala kumacheza kenako chamma 4 ngati sali ma 25 anakuti foni yanga chibwerere ino kumene ndinapita kuthamanga kuja sikuita naye nde mwana wanga nakuti ano ndaiona ili kuchipinda atakatenga mwana uja anapeza kuti panali missed call yes the late Sambalupa anaimba mwina kafolo nde iwo aja nada amandiimbira bwana ndada ayimbireni ataimbira nafunso anauza da muli kuti musakuyankha foni ndili kunyumba nango ndili kunyumba ndakutani makuimbirani kuti mawa tipite tikatenge maliro alafu ndakuti tikatenga maliro kuti ndakuti aku Blantyre ndakuti wachabwino munduza ndakuti foni ija mandiimbira kuti tikatenge maliro alafu kuti maliro alafu ali ku Blantyre then ine nauza daye ali ku Blantyre apita ku Blantyre sanatana malira kulilongwa ndekuti ali ku Blantyre chifukwa choti atana satira a church anaitanisa mama akuti acha anapeza miss call soina ya Sambalupa omwewo akauza da tinyamuke masana osati mama ono masana kuti itakwana anaphika nsima tinadya bwinobwino chilichonse lunch yathu kenaka nandiuza da tiyeni munditenge mukandisiye ku Airwin ndinatenga mugalimoto nali anthu atatu ine ni mwana wanga ndiwo titafika ku Airwin tinalowa ndiakuti madam munthu amene walowa apapa masantri amene anali panja apo munthu amene walowa apapa ndi aidini ndakuti basi ine ndikachita paki ukoko ndine ndimayendesa ndineyo then tinaenda ndikuchita paki kenaka aidini ache mwali mwabwera ndabwera basi namba kumapasana mamoni pamene kuti pasapasa mamoni kenaka naona Sambalupa akubwera Sambalupa atabwera kuti ndachedwa ine ati tizipitane amene muli bwanja ndibwina kandi tinapasana mamoni kenaka nanyamuka anthu aja kukakwera mu ndege ija idalira ine napanga reverse kubwerera na mwana wanga kumapita ndeti kutuluka tinaiona ndege ija kupita changu cha mbali ina yake uko tinaenda sinakhotera ku nyumba chifukwa makhala coordinates nakafika town
nangofika mtauni wanaimba foni kuti ndafika tili kuno ku Blantyre ndati mwenda bwanji ataenda bwino inu muli kuti ndilo ati ni town mukutana ndifuna ndigule mavuji ma fruits ndiye wanada ano musagule ma fruits ifa dzulo lija ndagula ma fruits ambiri basi dai finateminuka ni mwana uja kumapita ku nyumba iwo wanaimba asu kawiri basi panopo tikungoyembekeza kuti maliro achokere kuti tenge tizipita basi kenaka mwana ali bwanji zina za family yathu kenaka naimba phone kuti ndikunyamuka ndikupita ku Nzuzu nazo da mwende bwino ananyamuka kupita ku Nzuzu atafika ku Nzuzu anaimba phone ndafika ndili kuno ku Nzuzu taende bwino koma ndikuimbira ni beni chifukwa chonena kuti maliro sitina system ndege mnomo nazacha bwino atamtsisa maliro aja anaimbaso basi tamaliza kusisa maliro hapa hapo tikuyembekeza gari modoti titenge tipite ku hotel mwende bwino atafika mena uja zina zoti mangu za family mama wa anaimba phone simunapita kuthamanga ndati sinapita kuthamanga ndilipo bwanji ndati basi ndifuna ndikamsiye mwana ku school ifeyo panopo atiuza kuti tipite ku Lilongwe wakuza mukati ane ku Lilongwe ndanana kuti atupita kukatenga VP fwa kufuna zangu chita nawo attend maliro akazango maliza tizanyamuka kumabwera ndi inu chimene mupange ndikuti muzanditenge ku airport 2:30 3:30 wocha bwino ndananyamuka ku Nzuzu anabwera kuno ku Lilongwe atafika kuno ku Lilongwe anaimba sofoni ndaenda bwino kwambiri ndi panopo tafika kuno ku Lilongwe wocha bwino pajelero ndi birthday ya nauzaye acha bwino ndingotumiza makobiri muyangane D0 oti mazulo ano titengane tipite ku Mangochi ndene nafu so ngati mukuti tipite ku Mangochi kuti mandi ntchito mutani kuti amene ndauluka leromo ndoti ndikhoza kukhala ndi 3 days ina yake yopuma kenaka nakhala anandiimbira sofone anazoti ndrama mwanandira nazoti ndrama ndalandira ziko mwambire ndi akuti basi ababa tizinyamuka ene time tifuwa tikuona kuti magamoto a VP akubwera acha bwino mwende bwino kenaka basi anaimba sofone kuti ndanyamuka panopo ndikupita no ku Nzuzu kuchokera kwa pamenepo ndi pamene ndinangomva patatha mwina 1 hour ndi pamene pamazamveka aya ndege sikuoneka aya ndege si ya VP sinafika aya ndi pana kukhazo kamba zambirimbiri kuchokera mu social media mwina moto ndi inakwana nthawi ya past 12 makatenga mwana kupita naye kuti ndikamsiye ku nyumba tamutenga mwana uja nafika ku nyumba naona kuti anthu osali kuno kuti ndiauze kuti kwachitika chakuti kapena kuti tingokhala komabe anthu aja I think anali ataziona pa social media kenaka chamma past 3 kunabwera amwachandi tabwera kuno timafuna tikuuzeni ndege imene amayendesa madam sikuoneka yayi ndeti wapangira kuna kuti musamangova pa social media ndi anthu aja nazo koma kuti bambo kulibe ali kushwaya tipita komweko ndi anandipeza anandiuza mwene timakufuna nenoyo ndi nauza acha bwino ndineyo atimati tikuuzeni kuti ndege imene amoluka madam sikuoneka ndi nafusa mwachandi kuti ndege yanu ikamachoka ku Airwin kupita kuna kuli koseka ku Blantyre maiona akuti timaiona ndipo timaziwa kuti ndege panopo ili pakuti chabwino nanga ndege yanu ikachoka kunoko ku Malawi ikamapita kunja ngati ku DRC kuja kaipita ku South Africa maiona akuti timaiona so ndipo timaziwa kuti panopo ili pakuti ndinanga ndege ikukuvutani bwanji kuti muione apa pa Nzuzu pomwe papa ndiye wanana kuti ano chifukwa chonena kuti funso limwe mwafunsa ndrona koma amene angayankhe ni mabwana anga ndocha bwino ziko ng'ombera basi tapita zina zonse tizikuuzani mmene zizikhalira kuchokera pamenepo basi omwe usupanalibe report lina lilonse timangomvera kuti oyayi ndege ija lero akuti akuisaka ayi ndege ija panopo zikutere ayi ndege ija basi anthu apezeka atamwalira pana kuzafika pa nthawi imene timazamva nozuna kuti iyayi maliro ono abwera lero iyayi maliro abwera ma koma sitimamva communication yenene from the government inali communication yokuti timangomvera
pama social media anthu akaimva, anthu amene anali pa mtendereko akaimva mati mwina atu akuti maliro aja abwera lero, pena ati mamvera ngati anthu aku church amwina maliro atu akuti abwera lero, basi akayembekeza iyayi akuti mawa akuti iyayi, basi kuzafikizana pamene maliro abwera anadzera kuzomba, anagona kuzomba ndikunyamuka nokayika kuthyolo. Ndikafika pamenepo ndikuti ndamaliza. Ziko ngwambi chair. Tupempeni kuti tipange observe 1 minute silence. Tupempeni tose tiyimirire. Lawrence Selemani, use muntende. Tithokoze kuti mayikira umboni wanu ndipo mafotokoza zimene inuyo mutakukumbukira pa nyengo imene inali yowawa kwambiri. Tikupemphani kuti mungotimvetsetsa kuti kukhala mafunso ena ndi ena, kama mafunso ani cholinga kuti atithandizire kafukufuku wathu wa ndege. My members, floor yatseguka kuti tipange nawo engage amavuto ngwirinji. Tiyambe ndi Dedza Kasina, kenako Dowa Kasangazi, kenako Kasungu North. Ziko. Ziko mkwambiri chair mwina kudzera kwa chair ndiyambe ndi kupepesa kwa inu bambo Ngwirinji chifukwa chotaya okundika wanu akazi anu chifukwa munjira imeneyi. Ivani kupepesa kuchokera kwa anthu ochokera ku Dedza Kasina. Komabe imene akambira cheyamo pali mwina mafunso awiri atatu amene ndimafuna mwina mutithandizeko kupeza maansala kuti athandizireso pamene tikupanga kafukufuku ameneyi. Choyamba ndimafuna tamvetsetsa ulendo wa pa 9 umene amapita ku Mzuzu. Atafika ku Mzuzu amene mumayankhulana ananenapo bwanji kuti ndege yawo popita anaenda bwanji kapena nkhani ya za nyengo zinali bwanji tsiku limene la pa 9? Ziko ngwambi committee ndi chair. Atafika ku Mzuzu sananenepo zoti ndege ili ndi vuto kapena china chilichonse. Chimene ananena iwo ndi choti ayenda bwino, achoka ku Blantyre kufika ku Mzuzu. Ziko ngwambiri. Ulendo wawo obwera ku Lilongwe ngati ndinamva bwino mwina mundikoza anakuza ni mmawa wa pa 10 June kuti akupita ku Lilongwe kukatenga a vice president. Madzulo mene mayankhulana nawo pa 9 sanakuzeni ndicho nchete? Iwo anandimbira mama wako ndiuza kuti panopo tikupita kukanya pa 10 tukatenga vice president. Koma tsiku limene pa 9 palibe chimene ananena iwo kuti akupita kwina kulikonse. Kapena ndifunse kuti pamene anakuimbirani kuti tatsika tudikira zatitenga tupita kokagona. Nthawi imene mudayankhula naso kapena kuyankhula ndi munakhwana mama wako? Tinalankhulana atachoka ku Blantyre kuti tikunyamuka tikupita ku Mzuzu. Atafika ku Mzuzu anandiimbiraso kuti andafika koma ndikuimbirani bwino chifukwa choti panopo tangotera kumene. Thank you. Panopo tangotera kumene ndi akasisa malirowa ndi pamene ndikuimbireni bwino. Chabwino. Zachitika abwera amwachande akufotokozerani tsiku limeneli kuti chamma 3 o'clock kuti ndege imene amaulutsa nawo akazi anu yasowa
sipanabwereso mwati mungopanga confirm ngandapa bwino kuti simunalandireso uthenga ulisochokaso kuntchito after tsiku limenelo. Zona panalibe uthenga wina uliwonse. Ena amene abwera komanso ripoti lakale lija limakamba kuti padabwera process imene achibale amakaona nkhope kapena kapanga identify the bodies achibale awo. Sindikudziwa zimene zinu munauzidwapo kapena mukudziwa amene anakapanga identify thupi la malemu akazi anu kuti ndili. Ineyo ndimakhala kuzomba maliro anachokera ku Mzuzu akuti anachokera ku Mzuzu ndikubwera kuno ku Lilongwe. Ndanachoka kuno anali ku Lilongwe kuno anayikaka ku mochale yanji ndife timangomva zambiri zotiri kuzomba. Tsonyeza kuti palibe wakubanja aliyese amene anatenga na process ya kuno ku peza makatupiwa funso lubwera ifayo paliso nkhani yokhuzana ndi imene amapanga identify thupi panali nkhani ya kuyeza matupi amenewa autopsy ngati mudava kubanja mudauzidwapo. Of course akunena kuti akubanja ena analipo ena na imene ndako ntchito kwawo ino munadza imira nawo alipo akuzidziwa kubanja kwanuko kapena anapanga ndako ntchito. Ngati anapanga ndako ntchito inuyo ngati akubanja ripoti limeneli anakuuzanipo zokhuzana ndi autopsy report iliyonse. Committee pamene ankakhoza zimene zozo ife sitimaziwa chinachi chonse ndipo sitinauzidwe koma kunali achibale amene anabwera kunoko amakhala konkuno ena amakhala ku Mombasa anabwera kuzakhala nawo ku mochali kumene anamva kuti mbale wawo ali kumene koko then amangomva kuti mkati momwe tikukonza matupi sanauzidwe kuti mwina kuli zoti postmortem kunalibe zimene zozo. Postmortem amenewa mene ena amakafusidwa mwina kwenkwalo yoyamba ija munamba mwavapo kapena kuuzidwapo. Inkwelo yoyamba tinangomva kuzona kuti anthu aja anachitidwa postmortem. Titafusa kuti report likuti anana kuti mpite ku OPC mukafufuze china chilichonse. Ndi munakafufuza kapena mufuna committee kuthandizeni kapena mufuna postmortem ya nyowani ndioneka kuti tithandize yakaleyo kapena mufuna kusema ili current. No, amafuna kuti yakale report la current ya imene ilipo autopsy report yo kapena mfuna postmortem ina. Tifuna postmortem yakale imene inapangidwa chifukwa tinangomva kuti ati kunapangidwa postmortem komanso timamvera zimene zokuchokera pa social media not communicated kuti akunena kuti kwakuti kwachitika ayi. Pomaliza ena amene anali ndiye mabanja ena anatumizidwa anayimbidwa mafoni kukatenga katundu wawo amene achibale mwina anatenga anapezeka pa ngozi imeneyi. Inuyo ngati akubanja zinthu za malemu akazi anu alipo anakuyimbirani ku foni kuti mwina panapezeka izi dzatengeni and kunali kuti kuntchito kwawo ku Malawi Defense Force kapena kunali ku polisi. Kunabwera foni yochokera ku area 30 anandiyimbira ine kuti mukhoza kubwera kuti muzachita identify zinthu za akazi anu. So ine malingana kuti ndinali othodwa ndinawo zoti I can't make it. Then tinatumiza munthu wachibale mphawo kupita ku police ku area 30. Anamuza kuna kuti ayi lero ayi anazungulira kumwena kangapo ayi lero ayi kupitaso ayi anasiya. Kenaka na pamene no amazayimba kuti lero akhoza kubwera. Ndanaka mpasa kumene kuja zovala zimene mjumbo zimene mchikwama chawo chimene ananyamula mama tsiku limene ankachoka kuzomba sichinapezeka ayi komanso foni itakhanga kuti yaphwanyidwa foni yonse. Chabwino cheya mwina kuchokera kudedza kasina ndime pamene. Zikomo kwambiri cheya potipatsa ife anthu akudowa kasangadzi mwayoti tifunseko mafunso. Poyamba ndiwa join anzanga kukupepesani inu bambo Mavuto Ngwilinji chifukwa cha ngozi imene inagwa mnyumba mwanu. Imfa ya ngozi imakhala yowawa kwambiri. Tikupepesani pa imfa imene inagwa mnyumba mwanu munjira ya ngozi. Ndini mafunso awiri. Funso loyamba ndilakuti mmene akazi anu anachoka ku Mzuzu kubwera ku Kamuzu International Airport mutayimbirana nawo anafotokozapo chiyani zokhuzana ndi nyengo imene nali munjiramo choka ku Mzuzu kubwera ku
Kamuzu International Airport. Ndipo ndimafunanso ndidziwe ngati anafotokozapo mavuto ena aliwonse okhudzana ndi kayendedwe ka ndege. Ziko mwambi chair. Pamene panali pa 10 June. Atachoka ku Mzuzu kufika kuno ku Lilongwe. Pamene sinduza kuti kanatera kulia ukwawo kukanatera kuja noko. Koma chimene choyambirira atatera ananena kuti mwaswera bwanji. Nayankha ndaswera bwino kaya. Mwana munakamusiya ku school. Nina kuti nakamusiya ku school ife tayenda bwino tafika tili kunoko ku Lilongwe. Chimene ananena sanakhuzepo china chilichonse cha ndege kapena kuti ayi. China chilichonse sanakhuze. Ziko mwambi chair. Funso lachiwiri pa ngozi imene inachitikira mwina nkutheka kuti mmakhalapo ndi mafunso aliwonse okhudzana ndi imene ngozi inachitikira kuti mwina mungayifotokozere komiti ino kuti mwina ingathandizike kuti ifufuze mmene inu mmakhalamo ndi mafunso. Ziko mwambi chair. Mafunso sangalephere. Munthu amene naluza ndanena kale kuyuza komiti kuti anali akazanga. So akazanga pamene maichokedwa amene anachoka kuchoka kunoko kupita ku Mzuzu sipangalephere mafunso. Mafunso akati monga ngati ine mazifunso kuti chinachitika ndi chani. Kuti pana akazanga kapeza kuti anyamuka kuti ndapita koma tikumane 3:30 ku Zomba Airbase. Ndi ngati kunali chinthu china choti chimavuta sakananduza mafunso sangalephere. Monga inu ndakuza nakale kuti anali akazanga. Yes. Ziko mwambi chair. Mafunso anga ndi amenewo. Chair unzonzi vai kenako detsa mayana. Ziko mwambiri chair potipatsanso mwa anthu akunchewu dzozimvayi kuti tiyafunse mafunso bambo Mavuto Ngwilinji. Poyamba tikupepeseni bambo chifukwa chotaya okondedwa wanu mumve kupepesa kuchokera kwa anthu akunchewu dzozimvayi. Funso langa loyamba ndilakuti kodi maliro amenewa anakayikidwa kuti atachoka kuno ku Lilongwe manena kuti simuzidziwa kuti kumotchale zidayenda bwanji kada kasungidwa motchale yakuti koma ndikhulupirira pomaliza mudali ndi mwayi odziwa kumene malemu adakayikidwa ngati bambo akunyumba kwawo atachoka kuno maliro anakayikidwa kuti. Ziko mwambi chair ndanena kuti tinachita kupempha chifukwa ananena kuti maliro akachoka kunoko angoenda straight akafikire kumanda ndeti napempha kuti aya zingatheke munthu amakhala kuzomba amapemphera kuzomba muduse nawo kuzomba kuno ndi anadusa nawo kuzomba amafika usiku ma 9 to 10 atafika kuzomba anagona pakapa kipatu mama wati nalawira kupita nawo kutyolo koma kunabwera communication yochokera kuboma kuti maliro akayikidwe sana kwane 10 o'clock. Ziko mwambi chair. Chabwino tili pomwepo munakamba kuti eniyo ngati bambo akunyumba mmene china chilichonse chimachitika kumotchale inuyo kuna alibe komanso achibale ena amakhala kunoko ku Lumbatsi ndipo padali mwayonena kuti adali nawo kumotchale komano sanauzidwe china chilichonse. Panalibenso mwayonena kuti achibale akachita identify thupi la malemu ndichonje. Atakhala I think anapita ku mochale ka follow mwina kupita masiku anapita kumandenga masiku a follow ngati asali masiku atatu anthu achibale aja kupita koma samaloledwa kulowa nkati kuti akaone maliro. Nde siku lina akuti anangu auza kuti maliro anu ndi awa tikungotenga anthu atatu oti akachita identify maliro ndanapita nkati muja kukaona ndi pamene no amatsekera kuti mama wa 7 o'clock munyamula maliro anu muzipita nawo koma mukaike the same day. Chabwino tili pomwepo achibale amene anakaona anakachita identify thupi alipo alipo amakhala kulumbazo. Chabwino mudakwanitsa kuyankhulana nawo kuti kuwafunsa kuti thupi la malemu ali nkaoneka bwanji komanso at the same time timamva ena amene anakhala mpando amene munakhala kunena kuti
amayitanisidwa zovala zoti malemu akavale. Sitikudziwa inoyo ngati bambo akunyumba kapena achibale amene anali pamenepo adawuzidwa za uthenga umenewo. Ziko mwambi chair kunabwera munthu kuti titumize zovala zawo za chisilikali kuchokera ku Zomba ni ma bedsheet abwere kunoko ku Lilongwe. Nde tinatumiza zinthu zinabwera kunoko ku Lilongwe. Zovala ndi ma bedsheet. Ziko mwambiri chair. Leza Mayani. Ziko kwambiri chair. Bambo Ngwilinji pepani chifukwa choluza okondedwa wanu mwanjira imeneyi. Anthu akudetsa Mayani akupepesani kwambiri. Ineyo mangofuna ndidziwepo kuti kodi monga mwamboni zina zimene zinabwera tinauzidwapo kuti panali mwayi okatenga zina ndi zina zimene anatola pa ngozi. Munkufotokoza kwanu mwanena kuti chikwama sichinapezeke, foni inapezeka yoonongeka. Nimangofuna ndidziwe ngati alipo katundu ina aliyense amene inuyo munapatsidwapo kapena amene anatoledwapo pambali pa zimene mwanena kuti chikwama sichinapezeke. Pali chilichonse chimene mukusungapo zikomo. Pa nthawi imeneyo ine ninauza kuti apite akatenge amene wakulumba zindi azilamwanga. Chifukwa chonena kuti ine ndanena kale kuuza komiti kuti ndinali othodwa. Sikanatheka umalira maliro ndikumachita follow up kuti foni yakazanga kapena zovala zakazanga. Nyango ngati imeneyo mwina komiti ena nosina kufikireni pano. Ndi zinthu zoti umadabwa. Olo nyumba mwako kukhala kulowa kudabwa kuti ndizoona ndi zinthu zimene zachitikadi. Nanga chachitika chifukwa chani? So nyango imeneyo olo munthu wina aliyense amene wabwera kuno kuti mumfunse kuti unkaona chani kapena umagani akuzani kuti ndi nyengo yovuta yoti sungathe kukumbukira kuti chabwino ndipange ichi kapena ndipange ichi kapena china ndi nyengo yovuta general. Ziko mwambe iche Pepani kwambiri, pepani. Ndiye kuti mwanjira ina mukutanthauza kuti mwina zina ndi zina anakuthandizani ndazilamu hanu. Yeah, nauza azilamwanga kuti mukuthauzita hando ineyo siningakwanisa. Ziko mwambe iche. Ziko mwambiri. Funso langa lomaliza chair ndi mangofuna nditadziwa munadzanena pamene ankanyamuka kubwerera ku Mzuzu atatengana ndi vice president kuti ndi foni yomaliza imene anakuimbirani. Ndimangofuna nditadziwa kuti amakuimbirani nthawi yeneni imene nthawi yake imaonesa kuti nali ndege kunyamuka kapena itanyamuka kapena ili pafupi kunyamuka. Munkuganiza kwanu ndikuziwa kuti mwina mmene ndegeyo nthawi imene inayikidwa koma nimangoganiza kuti nthawi zina mwina pokhala pilot atha kuimbirani mwina atayiriza kale ndege ija. Nimangofuna nitadziwa ngati munatolapo china chilichonse kapena inali foni mmene nthawi zonse mumalandirira. Zikomo. Ziko mwambe iche nthawi imene amandiimbira kuti afike nali imene amachokera ku Mzuzu kubwera kunoko atatera kuti ndafika ndili ku Lilongwe ndetaenda bwino. Panopo tizidikira vice president kunyamuka akuti akabwera tinyamuke tizibwerera tizipita ku Mzuzu. Ziko mwambe iche. Mulanje North. Ziko mwambi chair. Neso ndi joine zinzanga kupereka chipepeso kwa inu Bambo Ngwilinji pa zovuta zimene zinaonekera banja lanu komanso mtundu wonse wa Malawi. Tili mafunso awiri ngati si atatu. Funso loyamba ndiloti kodi masiku ena malema akazi anu akakuti mwina ali pa ulendo zimatha kutheka kuti kupangana communicate ali mlengalenga ali airborne mwina through text kuti mwina
any kind of communication kuti airborne zinachitika kuti amatha kupanga nthawi zinopanga communicate ali mmwamba mlengalenga pamene pali mwina kuti kugwirana lamya. Ziko ngwambe chair palibe amati akamauluka ngati talankhulana ali pa ground ndikuti akandiyimbiraso ku destination umene afika iwo. Ziko ngwambe chair. Zikomo. Mwatiuzanso kuti kupatula mmene anabwera bwana Mwachande panalibe communication ina iliyonse imene munawuzidwa apart from kumapanga follow pa social media kumaona kuti zikuchitika mwakuti mpaka ndithu zoti amwalira zoti mpaka maliro kumafika kuzomba munazira makamaka pa social media kapena ma sources ena inform kuchalichi kapena mazinza ena kuti achibale ku ntchito kwa madam ku MDF ndiliti imene anabwera kuza kuuzani officially za mmene zinthu zinakhalira ngati kukuzondani. Ziko ngwambiri chair ndanena kuti chiyambire uthenga umene unachokera ku MDF unabwera ndi Mwachande kutilongosera kuti ndikuopa kuti taopa ife kuti muziona pa social media koma ndichoona chenichenicho kuti ndege sikuoneka imene amayendesa madamu kuchokera pomwepo palibenso communication ina iliyonse imene inabwera kuzafika date la lero. Ziko ngwambiri chair. Zikomo ndiye palizi ganizo zingapo zikulu zimene zimachitika pa nthawi imeneyi ma decisions pali pakambidwa nkhani ya autopsy pali nkhani yoti kamaliro anyamuke achoke uku adusire uku amapanga ndi ndani ziganizo zikulu ngati zimene zozo pamene inu ngati amunawo simumafusidwa chilichonse. Ziko ngwambe chair kuyambirira chita na communicate ndi Mlamwanga ndi Mlamwanga timampempha kuti apempheni kuti mwina mwake ngati kungakhale kuti apereka diesel kapena petrol ochokera ku Lilongo kupita ku Thyolo kwina kuti onjezere ifeyo kuti abwere kunoko azasazikane ndi anthu ampingo ndi anthu ena amene timakhala nawo kenakano ndi pamene no amazadena kuti alola kuna kuti maliro afika kuzomba koma kuchokera kwa kuzombako angoenda straight akafika ku Thyolo so akaikidwe mmama omwe. Ziko ngwambiri chair. Pana fusidwanso makamaka nkhani ya autopsy mwana kuti simunamve kapena kuti munangomva mwina so kuma social media kuti anthu apangidwa ma autopsy after ngozi tamvisa kuti anthu anazayitanidwa after ABF atapanga report yawo. Sindikuziwa ngati munapita nawo kukamvera nawo report imeneyo. Ziko ngwambe chair inakuyambirira inayitanidwa ku commission of inquiry yoyamba ndi pamene ankanena kuti anthu aja anapangidwa ma postmortem muli nayo malipoti awo ndi tinaona kuti aitilibe china chilichonse ndipo situkuziwa pamene amanena kuti mupite ku OPC ali ndi ma document amenewo. Funso limene mwafunsa ino lonena kuti kunabwera kuzatulusa report limene sinabwere nawe naye fani nazoona kuti zinthu zazimachitika zinthu zambirimbiri koma ine simachiona chothandiza chache monga ngati kwa ineyo ndi sinabwere kuzamvera nawo zimene ziko ngwambiri chair. Zikomo mmene ndaonera ndi mmene ma communication amayendera kuwame paja kumakhala amati inchatu banja anu inayi ndi inchatu. Unalipo chabwino ndiyenu pali nkhani ya compensation kapena ma benefits after zachitika zonsezi munayitanidwa kapena kuti ambe kupanga ma process a ma benefits a malemu madamanu.
ziko mwambiri chair choyambirira tinalandira foni yochokera ku Tsholo DC kwa DC kunena kuti kunoko kwabwera payment yanu imene ikukhuza payment yoti mabenefit ya madamu anu amene alandira kwambiri anagawa pomwepo ananena kuti atenge kwambiri ni mwana kenakano ine anandigerako ka percent ina yake ndikuzagera makolo awo. Chair, ziko kwambiri. Zomba Tondo. So mwambiri chair. Nane somundilola ndiyambe ndikupepesa bambo Ngwirinji aino munadusa nthawi yowawa makamaka sopotengera kuti akazano anali mmodzi mwa mapiloti amene dziko lino limadalira nthawi zambiri zimavuta kuti azimayi akwanitse kufika mpaka na pa pilot pepani kwambiri. Ndimafuna mungotsimikizira chifukwa anzanu pafupifupi onse amene abwera akamakhani ofana nako ndi anu kumbali ya mene anapezera foni ambiri amene kuti mafoni anaswedwa modabwisa ena mpaka anabweretsa ina yoti tione nde ndimafuna mutipatse chithunzithunzi ngati komiti kuti mwina umbona tuzikhala tizoona kuti ukuyenda motani kuoneka kwa foni imeneyi kunali kotani. Ziko mwambiri chair foni inatsweka pakati kuti yotaya osati sogwirisidwa ntchito ayi ina pakati ndi pakati pa Nokia ndinayo Nokia yanga ngati koma inasweda pakati ndi pakati ndi sinalisoti ingagwira ntchito ina iliyonse. Ziko mwambiri komiti. Ziko mwambiri pepani pa chimenecho nde munanenanso kuti atakuyitanani kuti mukaone katundu ameneyu mutatuma nthumwi kuti zikaone ndi kutenga katunduyu mungotsimikizira nyumba ino kuti atapita ku polisiko anabweza atapita ku maulendo angapo kaya munati osachepera atatu ndi choncho apita ku maulendo osachepera atatu anabweza. Ziko mwambiri chair. Ziko mwambiri nde mwina kungotsimikiza kuti mwati bagi sinapezeke mwina kudzera mwa chair anafunsa anzanga akudedza ngati sindikulakwitsa dedza kasina ngati sakulakwitsa nkhani ya autopsy pamene tikuyesera kuti mwina tipeze chilungamo cha zomwe zinachitika. Mukhoza kukhala okonzeka atakhala kuti chifukwa tikuyembekezera kuti mwina kubweranso akatswiri okuti tione kuti chinachitika kwenikweni ndi chani mukhoza kuthandizirapo atakhala kuti atipempha kuti tiunikireso. Ndizoyenera kuti ife tizaziwe chilungamo chenicheni kuti chinachitika ndi chani chifukwa tikamakhala timangokaiki kuti kapena ndichakuti kapena ndichakuti kapena ndichakuti si tikuchiziwa chilungamo chenicheni. Ziko mwambiri chair. Chair, that's all from me. Thank you. Okay. Timalizise ndi Zomba City South. Oh. No. Lilonge Mudi. Ziko kwambiri chair. Pepani kwambiri bambo Ngwirinji. Anthu aku Lilongwe Mude akulira nanu limodzi pepani kwambiri pazovuta zinachitika. Mundilole ndingofunsako mafunso pang'ono. Mukulankhula kwanu munanena kuti mutapita ku Commission of Inquiry anakuwuzani kuti panachitika autopsy ndipo zinthu zimenezo zili ku OPC. Mudakhalako ndi mpata opita ku OPC ko kuti tipite tikaone atipatse document yawo ya autopsy. Ziko mwambiri chair ine sinakhale ndi chidwi chopita kukasatira zimenezo chifukwa ifayo pana lero mene mukunena ndimamva kupwetekabe ndipo ndimalire volo kubwera kwa kuno kungobwerera kuna kuti ndikanakhala kuna kuti sinabwere mwina ziko likanadabwe kuti chimene asanapitira awa ndi chani. Ziko mwambiri chair.
zikomo koma muli okonzeka kuti autopsy imeneyoyo monga funso linafunsidwa kale kuti ichitikenso kachiwiri mukhonza kuvomera kuti ikachitikenso kachiwiri? Zikomo yes, chifuna chimete kufuna ife inayo monga ngati madam anasiya mwana ameneyoyo panopa kwanisa zaka 7 next month. Mwina siku lina azakhala ndi funso lokuma ndifunsa ine kuti where's my mom, nanga mai anga kuti zinakhala bwanji, chifukwa olo siku lina lake anapita ku education visit ku Airwin anandifunsa ine kuti do you know akuti mai anga amaenda Donia 228. I said, who told you? So I think ndi mmene namulankhulira anaopa kuti angapitirize kulankhula. So siku lina pazafunika umboni weniweni kuti ine nzamuonesa kapena yena azamuonesa kuti zinachitika chonchi. Zikomo che. Zikomo kwambiri Pepani, ndikhala ngati ndikupangabe kuti ndimve bwinobwino kunena kuti muli okonzeka kupanga kuti autopsy ina ichitike, koma yoyambayo simuli wokonzeka kuti muione, ndi choncho? Zikomo che. Yoyambayo ndanena kale kuti sitinaone, timangomva kwa anthu kuti izi zinachitika moyo. Inquiry yoyambirira inatifunsaso funso omwe kuti kunachitika chakuti munamva, tinawuzanso kuti ayi sitinamve. Zikomo che. Zikomo kwambiri che. Funso langa linandira nkhani ya foni imene inaswekayo pa ndege imeneyi muli nayo? Foni imene inasweka inabwera yoti olomuntu sangathe kugwiritsa ntchito, so inenso sinafune kuziona china chilichonse chimene chinachitika pa zimene anakatenga ku polisi atandiuza kuti tatenga chakuti tatenga, nawuza kuti I don't want to see it. Zikomo kwambiri mwandiuza kuti izo tomwetenga komano ine sindifuna kuti ndizioneso ayi. Zikomo kwambiri che. Ayi, zikomo kwambiri. Ndimafunsira ichi chifukwa zikumathandiza kwambiri. Ngati zinatithandizira ena akanayibweretsa foniyo ndeti natha kuiona foniyo, ndezi kumathandizira kwambiri kakhalapo foniyo, komano sitinganene kuti chifukwa chani simudayisunge kapena chani. Izozo ndi nkhani ina monga mwanenanso kunena kuti muli ndi chisoni chachikulu. Ndimafuna ndifunse nkhani ya ku mochare. Mumakumbukira tsiku limene maliro adanyamuka kubwera kuzomba kuti azipitirira kupita kutcholo kukayika? Zikomo kwambiri che. Siku limene sindimalikumbukira monga mmene ndanenera kuti zinthu zambiri pamene zimachitika zambiri ndimangoona ngati ndikulota chifukwa sindimaganiza kuti zachitikadi, ndi siku sindimalikumbukira. Zikomo kwambiri che. Chabwino cheya. Pepani cheya, ndimafunsafunso ilili chifukwa chonena kuti mukulankhula kwanu munanena kuti padatenga masiku 3 kapena 4 anthu akuyendera ku mochare kuti akatenge thupi lizipita kukayika kutcholo. Ndiye nonso ndikukumbukira kuti ripoti iyi kunena kuti ripoti ya inquiry akunena kuti IMDF adapita kunena kuti achite nsanga autopsy yawo cholinga chonena kuti mwambo wa maliro ukachitike. Ndiye ndimafuna ndione kunena kuti kodi zikukhala bwanji chifukwa pakukhala ngati pali chidandaulo chachikulu kunena kuti padatenga masiku 3 kapena 4 anthu akuyendera ku mochare. Ndiye chifukwa chake ndimafuna kunena zimenezo. Koma usolanga lomaliza munanena kuti adakuwuzani kunena kuti malirowa akayikidwe isadafike 10 koloko kummawa. Adanena chifukwa chake chonena kuti maliro akayikidwe mofulumira? Zikomo kwambiri che. Zinthu zambirizo samanena chifukwa chake, koma ife tinangomva kuti amene anali kuno chibale anawuza kuti maliro pamene mukutenga mukakafika nawo ku tcholo mamawa by 10 akakhala atayikidwa. Zikomo kwambiri che. Zikomo kwambiri. Nde ndimafuna kungomvetsetsa kuti kutero konso simudafunse kunena kuti ya chifukwa chani ati tikayike isadafike 10 koloko kummawa, simudafunseko ufikira lero lino simukudziwanso chilichonse? Zikomo kwambiri che. Monga ndanenera kuti masiku amenewo nalino olira nalini kunali kovuta kuti ndizifunsaso kuti akuti ati chifukwa chani, akuti chifukwa chani, akuti chifukwa chani, akuti chifukwa chani. Zinthuzo zinabwera mwangozi mwazizizi zinazozo sitikuzikonzekera
monga mmene ndakuwuzani kuti pa 10 pamene popo pamene pamachitika ngozi inali birthday yanga ine nabadwa pa 10. So kuna ine nimaganiza kuna kuti mmene anandiuza kuti ndikakutengani mukanditenge ku airport 3:30. Nimaganiza kuti sono mmene wondo kuti tikupita sono ku celebration kukachita celebrate the birthday yanga. So wambi Chair ndi zomwezo zikomo kwambiri. Asanatheke musanapatsire zomba sire ndimafuna ndirango wafusa kunena kuti kupatula foni china anati munati ndi chani chimene adakatenga la mwana ku area 30. Panali zikwamwambe chair anakatenga foni ndi zovala munali zovala ndi zinthu zina zawo zimene anaenda nazo koma zinapezeka kuti zili mu jumbo. Chabwino chair ndi mundilolabe kuti ndingwafusa sofoso kuti la mwanuwo munali ndi mwayo wafusa kuti zovalazo zimaoneka bwanji. Zikwamwambe chair zimene ndikuyankhaso ndikubwerezaso nimena kuti sindinkanachita follow up malingana ndi ma situations amene tinali nthawi imeneyo. Zikwamwambe chair. Chabwino chair ngati nkotheka mwina tigaireko ma details ala mwawo kudzera through secretariat kuti mwina tichite follow tizovalazo zinali mu condition yotani kuti tikhale ndi picture polingalira kuti anzanu ena amene anakhala pamene pa mafotokoza condition ya zovala amene zimaonekera amati zinali mafuta okaoka. So ndikhulupirira zimene zithandiziraso kuti mwina tithe kufufuza bwinobwino. Zikomo kwambiri. So tingomvesesa kuti pali zinthu zina zimene wakulephera fotokoza ta condition imene anayina ndeti kamafosa lomwelo munjira ina tikhala ngati kuti tikukakamiza zinthu zoti iwo sangathe kukumbukira nde tikhale very conscious tikamafosa ena do akasangazi. Zikomo kwambiri chair. Ndimangofuna ndimvetsetse chifukwa fundo imene ndikufuna ndifunsepo ndiyofunikirabe ku komiti kunoko. Mwanena kuti mulamu wanu atatenga foni ndi katundu wina inuyo simunathe kuziona mpang'ono pomwe. Zikwamwambe chair ndanena kale kuuza komiti kuti ine ndimakhala kuzomba azilamu angawo amakhala ku Lumbazi. So apolisi atayimba ananena kuti ine ndibwere kunoko ndizachita identify. Inanena kuti sindibwera kumeneko chifukwa choti incident iyi yachitika kumene nde I would delegate someone kuti abwere kumene koko azaone. So atatenga nandu zotani ndimafuna tizitumize zinthu zija kuzomba nazo kunoko kuzomba zizapanga chani chinthu choti chaunongeka zinthu zina zonse zimene mukuziona kuti zambiri zonse palibepo chifukwa choti zibwerere kunoko zitayina komweko zimene. Zikwamwambe chair. Mafusa dakalipobe tukangati nkhani tukitalikisatu mukhoza kuona amene akuyankhira ndeti zingobwerezabe momwemo atifotokozera china chilichonse. It's a different question, Chair. Sorry, Chair. Okay. Zikomo kwambiri Chair pondipasa mpata Kasungu North kuti ifuseko funso limene likusiyana mwina ndi mafunso ena onse amene afusidwa. Pepani kwambiri pambongwirinji tikupepesani anthu akasungu North nawonso ndiodandaula makamaka aziko lathu la Malawi ndi kuti labwerera mbuyo popeza pilot ndi munthu wosowa kwambiri especially nzimayi. Pepani tikulira nanu limodzi. Funso langa ndilabwera ponena kuti munanena kuti communication ndi boma amakhala ngati samakuziwitsaniso ya izamaliro kuti kapena zinthu zilimotere. Ndiye ndimafuna ndifunse kuti kodi kunakhala ma inquiry ena ife tisanafike. Kodi ma inquiry awawa ya ndege ija ya ku Germany ya BFU komanso inquiry ya imene anachita institute aboma mumayendera nawo limodzi kuti muzimvesesa zimene amapanga kafukufuku wawo. Zikwamwambe chair ndafotokoza kale akandifotokoza mwina ndikachiwiri kapena kachitatu anatiitana ku commission of inquiry kutifunsa kuti mene mukufunsa mukulankhulira inu kuti postmortem inachitika munaimva chakuti zomwezi mukubwerezesa ndeti nawuza kuti ayi ndeiwa aja natotona kuti report la postmortem lili ku OPC
pamodzi ndi death certificate zili kumene koko. Titapita munthu atapita kukafunsa anangompasa death certificate. Chimene tili nacho as of today is death certificate. Zikomo kwambiri chair. Ayi, zikomo kwambiri chair. Somba City South. Zikomo kwambiri chair. Ineso ndipepese kwa bambo Ngwirinji ndi banja lonse, banja limene ndinkaliziwa timakhala kudera kumodzi. Ndi pepani kwambiri, pepani. Anthu ena amene anabwera amafamilies ena ananenapo ndithu kudandaula za nkhani za ndalama zimene mabanja anu alandira. Ena kuti ndalama zochepa kwambiri, komanso pali mbali zina za ndalama zimene sizinalandiridwe. Mwakambapo za desk gratuity anakuitana ndi kutyolo, koma kuti palinso ndalama zina zimene mwapasidwa zimene tikudikirabe kuti ndalama zimenezo ziperekedwe. Mabanja ena kudandaula kuti ndalama zimenezi zabwera zochepa komanso zina sizinabwere. Timafuna tingomva kwa inu bwana Ngwirinji kuti kwa inuyo nkhani imeneyi yayenda bwanji. Zikomo kwambiri chair. Nkhani imeneyo ndiyomvetsa chisono kwambiri chifukwa mutati muone komiti anthu amene waja pamene ankachoka ku Zomba akupita ku Mzuzu, ndi kuchoka ku Mzuzu kubwera kunoko ku Lilongwe samayembekeza kuti afa kapena achita ngozi ngati imene inachitikira pamene payitangira. So mabanja ambiri olo kwaona kuti mukhale nawo chonchi mwina swena mwaona kale zikumvetsa chisoni chifukwa choti olo ndalama zimene analandirazo ngati alibe pokhala ndi kuti alibiretu pokhala. So ngati komiti itakhala kuti mwina mwaganizire ku anthu ngati amene aja kwathandiza in terms of kuti mwina ndalama zawo zituluke mofulumiza, komanso ngati komiti mongofunsa ngati ikanakhala ni mphamvu ikanadandaulira mwina kuboma kuti anthu ena aja mapeshoni awo azachite graduate mwina pa zaka zawo zimene ankaganizazo. Fwa anthu ambiri amene mukuwaona kubwera aja akuvutika kwambiri, akuvutika kuti mwina anapita kwa DC kulandira koma even olo cement sangathe kugula kuti akapangire foundation ya nyumba. Zikomo kwambiri. Yeah, tikumvani ndipo zikumaonekadi kuti amene akumabwera nkhani kumakhala imeneyo kuti akuvutika kwaperi. Ndi tathokoza. Tikufuna kuti nkhani imeneyi imene mwanenera kuti tiziwe kuti chinachitika ndi chani, ndipo mmene achiyanenera komiti ino ifuna ipange zimenezo. Ndiye panabweranso anthu angapo pamene mwakhalapo ena sakumakhulupirira kuti inali ngozi, akumati mwina ndi ngozi 50% kapena mwina kenakake kanachitika mbali ina 50%. Tikupaseniso mwayi kuti kodi imeneyi mukamayiona mati inali ngozi kapena chilipo chinachitika. Zikomo kwambiri chair. Monga mmene ndayankhulira kwayambirira kuti kuchokera pa tsiku limene kunachitika zimenezi kumakhala mafunso ambiri oti sitimata olo ine sinimatha kuti ndi ayankhe. Pali tsiku lina kapena pakakhala tsiku lina pamambezeka una kuti wapita kugona mwina waja kapena wata kumangobwera basi kuti kuyamba sokuganizira zomwezo kuti kumwe zinthu zizi zinachitika bwanji, nanga zinthu izizi zinatheka bwanji kuti zifika apa, nanga why me. Mafunso ambirimbiri. Zikomo kwambiri chair. Pepani funso langa lomaliza ndifunsa mmene makaperekeza ku Airwing. Munalongosola kuti munakoma ndi bambo Aidini Malemu komanso Malemu Sambalopa. Pa tsiku limeneli mayi Ngwirinji anavala uniform ya mtundu wanji. Tingofuna tiziwe ya tsiku limeneli ndakakondanso ndakaziwa uniform anavala pa 10. Sindikudziwa ndifunsa bwanji funso limenelo mwina poti ife ngati azibambo azimayi kamalongeza mwina timatha kukhala busy ndi zina pomwe tikamayenda ife iwo ndi amene amatilongezera nthawi zambiri. Ndimuona amene mungayankhire ku masiku ili makaperekeza kuzomba Airwing kuti anavala uniform yanji. Zikomo chair. Zikomo kwambiri chair.
achimwene funso limene lindivuta kuyankha because zinthu zonse kapanali zabwino kazo zonse zinangoti zachitika even memory yanga imalephera kuganizira kuti zinakhala bwanji kapena anavala chani kapena zinatani zikwamwambiche. Tithokoza kwambiri kuti munatikomera mtima kuti tilankhule nanu. Mongofuna ndidziwe malemu thupi lawo linali lamphamvu, anali athanzi medically mene maonena inuyo amadwala kapena panali china chilichonse chimene chikanatha kuwaletsa kuti pa ulendo woyendetsa ndege asakwaniritse bwinobwino? Zikwamwambiche akazanga ina anali very fit ndipo komiti nimati ndikuuzeni lero ifeyo kumbali ya umoyo tini medical aid yathu yabwino kwambiri ku Mazim, komanso tili ndi medical yathu yabwino, medical scheme yathu yabwino kwambiri ku Discovery ku South Africa. So akanakha kuti anali kuti akudwala mwina ndikanawuza kuti atiyeni tipiteni ku South Africa kapena tiyeni tipiteni ku zipatala zomwe za ujenezi zikwamwambiche, koma yankho ndilo kuti anali fit ndiponso amakonda zothamanga zoti even mwina iwo ndine amene angakhale anali amphamvu ndiwo zikwamwambiri. No, zatipasa chithunzithunzi chomalizira chimene timafuna timvetsetse. Sindidziwa ngati muli ni mawu ena omalizira apart from zimene mwananena apo za welfare zina ndi zina kapena mawu onjezera. Zikwamwambiri chair ndi komiti yonse mawu osiriza ndonena kuti tiyeni tikamakhala pa dziko lapansi chinthu choyamba kwambiri tiziopa Mulungu, tizikhala ndi nthawi yokapemphera, tizikhala nthawi yokumkumbukira Mulungu. Anzathu amene mapemphera lachisanu pitani ku mzikiti mukapemphera, anzathu amene mapemphera loweruka pitani ku chechi loweruka mukapemphera, anzathu amene mapemphera la Mulungu pezani nthawi yokuti muzipita kukapemphera. Enanu mwina munalembalemba ntchito m'manyumba mwanu aloleni azipita ku chechi pafupi ka ku mizikiti ndi chinthu chofunikira kwambiri chifukwa siku kapena nyengo zimene zinadusa ineyo ndikanakhala kuti sinimapemphera mwina asene simukanandipanga interview lero nganamva kuti ndinamwalira. Zikwamwambiri. Ayi malangizo amphamvu kwambiri and ineyo ndakonda kuti mawu amene akuchoka mkamwa mwanu chifukwa mwina kuchoka kwa munthu wina kukuwuzani zikanakhala zovuta anthu ena, koma inuyo ndi umboni kale kuti tisataye chikhulupiriro. Ndikulimbikiseni njira imene mwayitenga. Ambuye apitirize kugwira nanu ntchito komanso akusamalireni. Ndikuthokozeni kuti munabwera kuzakumana nafe.